Salut les amis, bienvenue dans notre émission Spice Master powered by Eagle Brand. Touzour chef Nafisa ki pou akonpagn zot azordi pou enn crispy chicken. Nou ena enn ti twist dan nou chicken azordi, savedir nou pou ena enn chicken à la cordon bleu. Ki vedir chicken à la cordon bleu? Nou pou ena enn ti fromaz ek enn ti ham, avek kwa nou pou anrob li avek enn poule ase. Alor, pou nou bann ingredian, se nou pou bizin poule ase. Nou ena panko, ki mo'nn met enn tipe sezam nwar dedan pou fer li enn tipe pli zoli. Mo ena dizef bati, mo ena lafarinn, touzour ay, zinzanm de la mark Eagle Brand. Mo ena enn tipe delwil, enn tipe zerb mix, enn tipe masala ki mo'nn melanze, enn tipe chaat, garam masala, tousa, nou fer enn ti mix. Nou ena bann batone de fromaz e nou ena zanbon poule koupe an lamel. E pou nou akonpagn sa, nou ena bann ti legim ki nou'nn koupe. Toutaler, nou pou fer li konfir avek enn vinegret baze a bann zepis ki nou ena dan Eagle Brand. Bon, vwala, nou pou al premie etap, nou pou al marinn nou poule. Alor, nou met enn tipe nou bann zerb dedan, enn tipe nou bann masala. Nou ena touzour nou bann epis, ay, zinzanm, enn ti kouyer day, ti kouyer zinzanm, enpe disel. Nou pou melanz li. Touzour, si zot trouve li pe mank enn tipe bann zepis, zot reazoute, zot koriz li, parski li bizin ena enn tipe, kouma la zot pe trouve mo poule enn tipe boukou, e zepis la enn tipe mwins, alor mo reaziste li. Bon, la, kouma zot pe trouve, nou poule inn bien melanze avek so zepis, mo met enn ti file dwil ladan, zis pou mo ed li a sez, bien inpregne, e pou li fasilit mwa, taler, kan mo pou al fer li an form de broset. Kouma zot pe trouve, mo melanz inn bien, inn vinn enpe omozenn. Vwala. Linn pare, koumadir, pou nou al fer li anrob nou fromaz. E nou pas a etap nou broset. Bon, la, mo ena bann batone de broset ki mo met tranpe depi 1 er tan, dizon. Sa, se kan li frir pou li pa vinn nwar. Mintnan, seki mo pou fer, kouma zot pou trouve, mo pran bann batone de fromaz. Mo pou tou dousman tourn, mo fer enn twist avek mo broset. Mo tir li laba. E lerla, mo pran enn lamel de zanbon. Alor, pou mo fasilit lanrobaz de mo poule dan sa, mo pou al mouy mo lame enn tipe. Mo gard enn ti bol delo akote mwa. Mo mouy mo lame e mo fer de sort ki mo poule kouver le fromaz e le zanbon. Donn li enn zoli form. Mo al fer enn deziem la. Mo pran mo baton, mo twist li dan mo fromaz. E kouma zot pe trouve, se pa enn fromaz ki'nn sorti o frigo, se enn fromaz fre. Alor, li enn tipe mwele, li fer travay la pli rapid. Touzour, mo pran mo lamel de zanbon, mo tranp mo lame e mo al fer mo broset. Bon, sa ti poule la, zot kapav fer li bann, mwa, mo pe fer li an fason de broset, zot kapav fer li bann boul, si zot pa anvi perdi tro boukou letan avek bann broset. Li kapav et enn lantre, li kapav et enn dezene. E tou depan, si zot anvi fer li enn ti lantre, zot kapav fer li pli peti, zot kapav met enn ti baton dedan, enn ti toothpick. La, mo pe fer li enn tipe gro format. E nou kapav fer sa reset la an avans e zot friz li. Ninport ki ler zot pe bizin li, net zot frir li. Alor, kouma zot pou trouve, nou bann broset inn fini pare. Mintnan, mo pou al pas a letap de chapelure. Chapelure, savedir mo pou pas li premierman dan lafarinn, pwi dan lezef e pwi dan le panko. Kifer mo pas li dan lafarinn, savedir li pou tenir sa panko la bien. Alor, nou pou gagn enn poule vreman crispy. E la, a set etap la, mo gagn lokazion pou donn li form ki bizin, si toutfwa ena bann ti sousi de form, ok? Kouma zot pou trouve, mo pran mo panko, mo met enn tipe sezam nwar ladan, e zot pou trouve li fer enn zoli kouler. Nou fer de sort ki, koumadir, li kouver dizef la, kouver nou poule bien. Se lerla ki, koumadir, nou panko pou tenir bien dan nou poule. Kouma zot pe trouve, panko la ena enn zoli kouler. E la, nou gagn letan, si, koumadir, pena enn zoli form, nou donn li enn ti form. Bon, mintnan mo pou pas a lafritir, mo delwil pe sofe. Mo pou servi enn fe dou kanmem pou mo frir li, parski la mo poul kri, mo bizin ki li kwi bien. Vwala. E nou pa met boukou anmemtan pou nou ena enn kontrol lor li e ki nou poul frir bien. Bon, azordi mo servi panko. Zot kapav touzour servi kom chaplir bread crumbs, biscuit crumbs. Nou ena osi mais de la mark Eagle Brand ki zot kapav servi. E mwa, mo prefer panko pou sa bann travay la. E mo atann li frir 2 minit de sak kote e lerla mo pou les li kwi bien. Bon, pou nou akonpagn nou poule, azordi nou pou fer enn ti salad. E nou pas a letap de nou prezantasion, nou pe al fer nou vinegret. Alor, mo pran enpe lwil doliv, enn tipe vineg, enn tipe tilani. Epi nou met enn tipe persi. Ena enn ti melanz de bazilik dedan, persi e ditin. E nou met enn ti piman konkase avek li, de la mark Eagle Brand touzour. Pa boukou, bann ki pa kontan, li opsionel, zot kapav pa met li. Mo pe vid mo bann ti legim dedan. Bon, la, tel kel, nou kapav ramas li an po e li konfir, li vinn ankor pli bon. Ninport kan zot bizin li, zot pou kapav retire e manze avek zot bann ti fritir. Bon, la, nou pou al fer enn mojito tamarin. Pou mo bann ingredian, mo bizin enn gazez blan, mo bizin enn tipe zi de tamarin, mo ena enn ti limon ki mo extrer so zi, mo ena toukmaya blan, mo ena lamant e glason. Vwala, nou pas a nou lasanblaz. Alor, mo met mo tamarin. Mo'nn oubliye dir zot toutaler la ki mo ena bann wedges ki mo pe met dedan. Mo met mo glason. E bann fey de lamant la, mo kas li enn tipe zis pou li degaz so bann flavor. Mo pe azout mo zi limon. E la, mo met enn tipe de toukmaya blan. E mo azout mo gazez. Bon, vwala ki nou broset de poule inn pare. Nou fer enn ti dekor avek mayonez. Epi akote, nou ena nou legim konfi. Kom rafresisman, nou ena nou mojito a baz de tamarin. Mo swet zot bon apeti. Mo donn zot randevou pou enn nouvel emision Spice Master powered by Eagle Brand sur Télé Plus. Bye bye! Eagle Brand Spices, prezan plis ki 100 an dan ou lakwizinn. Boukou Morisien inn grandi ar sa bann saver la. Nou ena 200 variete zepis pou tou tip lakwizinn, pou tou bann Morisien. Ou pou retrouv nou bann prodwi a bann tipti pri e dan tou bann sipermarse ek laboutik pre kot ou. Eagle Brand, the Spice Master.